Boksista timoroan El Tigre ho naran kompletu Eulido da Conceição, husi Klubu Boxe Revolta, susesu iha nia karreira iha mundu boxe, hanesan boksista timoroan dahuluk ne'ebé oferese sintu dahuluk ba Timor-Leste iha kompetisaun internasionál Promotion Box ne'ebé realiza iha Bali, Indonézia, semana kotuk. Boksista El Tigre iha kinta ne'e ho nia ekipa fila hikas mai Timor-Leste ho aviaun Aero Dili iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili. Boksista ne'e simu kedan husi timoroan atus ba atus ne'ebé halibur an hodi hein erói foun iha mundu boxe ne'e nian. Vitória ne'ebé boksista El Tigre hetan bainhira kompete ho boksista husi nasaun Rúsia ho naran Alex, no iha kompetisaun ne'e El Tigre konsege hatudu prestasaun ne'ebé di'ak hodi manán Alex ho pontu ne'ebé diferensa. Husi kampiaun ne'e, ha'u obrigadu barak, ne'e la'ós ba ha'u de'it, maibé ne'e ba ita timoroan hotu. Medalla ne'e ha'u oferese mós ba 20 de Maio ne'e. Ba futuru ba oin, ha'u sintu ida-ne'e la'ós mai primeiru mai ha'u de'it, maibé ha'u sei, ha'u la promete, maibé ha'u sei esforsu an hodi lori barak liután mai. Ba joven timoroan sira hotu, ida-ne'e la'ós ke ikus no saida, maibé ida-ne'e hanesan eskada ida para joven sira hanesan atleta hanesan ha'u atu fuan boot nafatin hodi lori buat sira hanesan ne'e mai. Iha fatin hanesan, treinadór Klubu Boxe Revolta, Apolinário Maria Guterres, hato'o agradesimentu ba timoroan hotu ne'ebé fó apoiu maka'as ba nia ho Ilídio, liuhusi orasaun no meiu hotu to'o ikus nia atleta bele sai duni kampiaun iha eventu internasionál Promotion. Buat hotu ba kampiaun ne'ebé maka ami ekipa de Revolta lori mai aprezenta agora iha nasaun Timor-Leste ne'e. Primeiru, ha'u hanesan treinadór Ilídio nian, ha'u fó obrigadu boot ba doben Timor-Leste, liu ba joven, ba família sira hotu, família hotu, nasaun doben Timor-Leste. Ami-nia esforsu ne'e mós liuhusi orasaun, apoiu, suporta ba doben Timor-Leste ne'e hotu. I depois kampiaun ne'e la'ós, ami lakohi kampiaun ne'e, sintu ne'e la'ós, la ida-ne'e de'it ona. Ami sei hakarak esforsu, i hetan sintu ida tan ba rai doben Timor-Leste. Eventu saida? Iha eventu Revolta Combat. Ita Timor mak sei, Revolta mak sei realiza Revolta Combat Timor-Leste. Ita mak sei sai na'in ba eventu iha Timor. Oke. Konvida mós nasaun sira seluk mai. Sin, prepara hotu ona. Iha atleta Indonézia, na'in hitu maka sei mai kompete iha nasaun doben Timor-Leste. Nasaun sira seluk. Nasaun sira seluk, seidauk. I depois, agora foi primeira vez Revolta Combat sei halo boot iha Timor. Entaun, ami prepara uluk atu konvida atleta husi Indonézia. Depois kona-ba oin hanesan, iha Revolta segundu de season, ami sei bolu tan atleta husi nasaun sira seluk. Nu'udar treinadór de Ilídio nian, treinadór mós ekipa Revolta nian. Ha'u hanesan fó obrigadu barak, antes ami sai husi Timor, ami ba Palásiu do Prezidente, ami iha vizita ba Señór Prezidente Repúblika, Señór José Ramos Horta, i no mós VP 11, Señór Francisco Carvalho Lai, ami obrigadu barak, durante antes ami atu sai husi rai doben Timor-Leste, ba iha Bali, depois Bali liu ba Fransa, halo ami-nia preparasaun, to'o ami fila fali mai rai doben Timor-Leste, i depois ami fó obrigadu mós ba ami-nia main sponsor, Maun Noki, Metrolink, obrigadu barak. I ikus liu, ha'u-nia obrigadu barak, ha'u-nia hakru'uk boot, respeitu boot ba rai doben Timor-Leste, liu ba família, populasaun, ita-nia rai doben Timor-Leste tomak. Tantu rai liur, mós iha rai laran. Obrigadu barak. Durante imi-nia orasaun, apoiu, hodi ami hetan vitória. Obrigadu. Iha sorin seluk, na'in ba Klubu Revolta, Sander Maria Almeida da Costa Serrano hateten, nu'udar maun ida ba Ilídio, El Tigre nafatin apoiu másimu ba nia iha kualkér eventu, tantu rai laran no rai liur. Sponsor, maibé ha'u ne'e sai hanesan maun ida ba nia, sai hanesan família ida ba nia, hodi bele la'o, tanba ita butuh atu la'o mós mai ita rai doben Timor nia laran. Saida mak di'ak, nia halo saida mak di'ak mai ita, ita hotu mak sei sente be nia impaktu ne'e mai ita hotu rai Timor, la'ós mai nia, la'ós ba nia de'it, la'ós mai ami de'it, maibé ba rai doben Timor, ba timoroan sira hotu mós impaktu sei iha. Sente, pasti sente kontente. Dana la ha'u sente la'ós ha'u de'it, maibé nia família tomak, timoroan tomak sente kontente hotu, tanba ida-ne'e, mas termasuk primeira vez joven ida bele lori fila sintu, la'ós medalla, la'ós piala, maibé ida-ne'e sintu duni. Ne'ebé ha'u sente kontente. Mais ou menus, ita-nia atleta kompete ho atleta sé mak nia hetan? Momentu ne'e nia kompete hasoru atleta husi Rúsia, dan atleta husi Rúsia ne'e mós nia selama joga iha Bali, nia la iha lakon, la lakon. Dan momentu ne'e nia joga hasoru atleta ne'e, atleta ne'e mos benar-benar esforsu, fíziku di'ak mos, mas konsege, alin Elidio konsege menang ho poin ne'ebé ida dook, poin boot. manán poin boot. La manán ho KO, maibé ho poin de'it. Sin. La, ema atleta Rúsia ne'e sempat monu, maibé nia mós kondisaun fízika di'ak, ita mós hatene malae Rúsia sira mós fízika sira-nia fízika ne'e di'ak, ne'ebé sempat monu duni, mas la to'o nokaute. Kompetisaun entre Ilidio El Tigre versus adversáriu Alex hala'o iha Bali, Indonézia, iha loron 10 fulan Maiu semana kotuk.